Oh ya nggak bisa dong, ini kan malam. Bagaimana kalau besok pagi jam 8 kita ketemu di kantor, kita bicara apa adanya. Oke. Oh iya nanti. Ah, Bang, eh bang, abang. Abang, apa sih kamu? Abang Bulu kan? Siapa sih kamu? Aku nggak kenal. Sabang lupa sih sama Ye. Sebentar, sebentar. Ya elah abang, abang ganteng-ganteng begini dari mana sih, Bang? Udah bawa tas lagi, habis jualan obat ya, Bang? Kamu menghina ya? Juga sih. Masa cakep begini jualan obat? Abang itu tutup dulu nape? Apaan sih itu namanya? Sebentar ya, sebentar. Sedikit ada gangguan. Ya elah abang, Kamu norak amat sih orangnya. Emang apaan itu, Bang? Ini namanya handphone. Apa, Bang? Makanya pendidikan tuh penting. Ini namanya handphone. Oh, itu handphone, Bang. Cakep-cakep budeg. Bang, Bang, Hmm? gimana caranya, Bang? Kasih tau dong, Bang. Nggak ngerti. Sini caranya. Nih, ini dipencet. Tuh. Tuh, tuh, tuh. Nanti keluar. Oh gitu, Bang. Tuh. Sini, sini, Bang. Pinjam aja. Eh, jangan dong. Jangan itu. Bentar, Bang, bentar. Tenang aja. Kan temen aja, Bang, ya. Ah, apaan nih? Turalit begini. Ah, Abang bohong nih, Bang, ya. Bohong Bohong nih, gimana? pulsanya nggak ada pulsanya. Pulsanya habis. Siapa bilang nggak ada pulsanya? Abang bohong. Keren-keren, punya handphone nggak ada pulsanya. Iya. Itu Ah, bunyi. bisa. Itu bunyi. Nadanya pulsanya tidak mencukupi. Abang bohong. Abang tuh nggak ada pulsanya. Abang cuman gaya-gayaan doang, ya kan? Ternyata pinteran lu sama gua. Iya dong. Eh, gua mau nanya, lu dari mana sih? Pulang kerja, Bang. Pulang kerja di mana? Bangunan. Hah? Kerja bangunan? Eh, gua nanya yang bener. Eh, Bang, Abang nggak percaya? Abang mau bukti? Ya jelas gua nggak percaya dong. Nih, Bang, lihat ya, Bang, ya. Lihat nih, Bang, ya beneran, Bang, kerja di bangunan, Bang. Nih, coba Abang lihat ya, Bang, ya. Hah? Nih, lihat nih, Bang, nih. Ayo bawa ininya nih, Bang. Buset. Cakep, cakep kerja di bangunan. Lu bukan kerja sama si Leha? Bukan kalau siang, Bang. Kalau malam ayo mesti cari tambahan, Bang. Ya itu terpaksa deh kerja di bangunan. Cakep, cakep kerja di bangunan. Nggak salah lu nih. Ya, buat nyambung hidup, Bang. Duh, Bang. Ya udah terserah lu deh. Ayo duluan, Bang, ya. Soalnya besok pagi itu mesti ngecat no di sono no di gedung yang tinggi itu. Oh, ya udah hati-hati aja ya. Dah, Bang. Dah. Dadah. Bang, telepon. Ya, ntar gue pokoknya.